Saking irika, raris wénten pisan wusan Déwa mapesengan I Gusti Madé Pinatih, ring Déwa mapesengan I Gusti Ngurah Madé Gun. Nika, awinan kena puniki kelektan mawasta Pura Gedé Gun. Nah, Pura Gedé Gun puniki lumpur ring sajeroning pamintar-pamintar Ida, usin-usin Ida. Nah, titiang dumun, nah, wénten ring Lebo, ring Padang Jerak Kelian. Raris, sué-sué, rauh raris iriki, ring Banjar Kelian. Nah, pelinggih-pelinggih sané katangon, mangda sané wénten kaitanné, sangketané ring aturan ring koloni. Nah, puniki ring tengen, ring ungkur titiang puniki mawasta pelinggih Ratu Griya Sakti Manu Agung. Niki luar biasa niki. Pelinggih Ratu Griya Sakti Manu Agung. Napi ké mawinan Ida Bhatara Lingsir puniki nyungsung pelinggih Ida Ratu Griya Sakti Manu Agung? Duaning Ida maguru ring anggan Ida Pranda Sakti Guruan Manu Agung. Ida maguru Ida. Pamekas Ida I Gusti Ngurah Mawak saha réncang, saha panjak, punika nunas ajah ring pangasraman Manu Agung. Nah, puniki taler mangda kaélingin, Ida Pranda Sakti Guruan Manu Agung iki ngambil warih Arya Gajakara mapesengan I Gusti Ayu Raras. I Gusti Ayu Raras puniki mijilang putra ketiga. Nggih. Ida Wayan Kekeran, Ida Nyoman Kekeran, Ida Ketut Kekeran. Sasampuné malinggih, ané pinuwun mapesengan Ida Pedanda Gedé Gianyar Manu Agung, ané alitan Ida Pedanda Nyoman Gianyar Manu Agung. Sareng kalih puniki sané ngawi ngarang punika Tantri Nandaka Praharana. Sané wénten mangkin Tantri Nandaka Praharana. Ida sareng kalih puniki sané ngawi. Nah, punika saking irika raris duaning mintar saking désa ka désa, taler ten dados lali. Nyungsung pelinggih pinaka guru nabi, guru puja, Ida Pranda Sakti Guruan Manu Agung. Nah, punika duaning sahanané upacara-upacara napi ja wénten niki, punika sinah Ida katur maraga tirta, mangda puput sahananing karya. Gitu. Nah, raris Ida Sang Maraga Pragusti punika, nika dangi-dangi Nesi Klon punika Ratu Dalem. Kabaos Ratu Dalem Mas Macaling. Sakaler nika I Gusti Ngurah Majalangu. Nah, sira ten uning indik yén sampun maosang dalem kén, nah, punika puniki dalem kén. Yén wénten sané kekarsan dari ngocék, mati bisa di ijen kayu ada pelinggih kecil. Wacén. Prasasti Buahan 1, Prasasti Buahan 2. Itu senang. Maksudnya, balér punika Ratu Dalem Sakenan. Balér punika Ratu Dalem Gelgel. Balér punika Ratu Gunung Agung. Balér punika Ratu Gunung Lempuyang. Sih kalér punika Ulun dana. Betul. Nah, kadadosan itu ring natar agung punika, sami punika sad kahyangan. Kahyangan jagat. Itu karena ring natar agung. Awalnya makanya pelinggih sané majeng kelod. Majeng kelod punika pelinggih Gunung Rata. Yén rereh ring sajeroning sastra punika Pura Pucak Mundi. Linggih Ida Sang Kalih, Sang Kalih sané malinggih ring nusa. Betul. Ah, itu sané ring natar agung. Nah, mangkin wénten ring ajeng Ida dané sareng sami, istri titiang, semeton titiang makala saking jagat Badung, Kecamatan Werdi Buana, puniki mawasta Pura Manik Mas. Sané karinan puniki kantah kasungsung olih Prabu Siligang. Duaning sané malinggih ring Ratu Mas Pamanahan punika Ida Empu Sidi Mantra. Cuma kan ada pedanda, Empu Sidi Mantra. Ané balé-balé punika sané dangina Ratu Mas Pamanahan, né balé-baléna Ratu Manik Mas. Punika linggih Ida Betara Manik Angkeran. Nah, jangkep puniki sampun wénten ring kawidangan mati wastané ring utamaning manggala. Yén rereh raris ring Jawa, niki ring Jawa Tengah, sikangin punika wénten Ratu Mantrening Anom. Wusan punika wénten Ratu Kawitan. Duaning prasasti Raja Purana mriki. Nggih. Né balé dangin-dangin puniki, niki Jawa, né mawastra kuning punika Ratu Taman. Kaloktah kabaos Balé Pegat. Balé Pegat. Nggih, Balé Pegat punika nénten tios wantah paican Ida Prabu Erlangga saking putra sané mapesengan sira Arya Guru. Nggih, amunika prasida antuk titiang matur, ané tiang inget, nggih, ané tiang inget, ya, napa sama putra. Pada ring buku punika, ada prasida, nggih, oh, nggih.